Abantu abarikuhangarira omu disiturikiti eya Lyantonde obwahati nibeshumbya emitwaro 15 okuruga omu magomborora mukaaga na tawuni kanso ibiri kwonka ebyanga ebi byona tibigiramu na mugyera na gumwe kandi n'enshuro z'amaizi eziriho nizooma omu bwire bw'ekyanda. Taapu titwine nayikondo zikuhika, ka nayikondo twine kamwe, hariho amazooni nk'ataano, abantu abantu runaana abiri, oshanga waatuma omwana aha nayikondo yashangayo jaamu omukyerizeyo tiyabaasa kugaruka aha ishomero kushoma, amaizi waamutuma aha iziba noobanza waatambura mayiro nk'ibiri, omwana yaija kikyererezi oshanga yaahika aha ishomero omu kiraasi yataahamu shaaha ibiri kandi eki kitashemeire. Okurugiirira aha beebembezi ba disiturikiti, ezi ni zimwe aha nshonga ezigyemesereize aba Water Aid na Skiff okukora za nayikondo omu byanga ebiri kubi munonga. Tukaba turi kubi tutaine ki? Maizi. Nangwa ka mbashoboororere, chairman, amaizi ga daamu nago ti marungi g'abantu kukozesa. Amaizi ga daamu ti marungi g'abantu kugira bata? Kukozesa. Ahabw'okuba baingi Toilet coverage omuri Lyantonde ni nkye ekirikumanyisa abantu nibakozesa ki? Ebishaka. Ente nazo nizigira zita? Kwonka ekirikusinga munonga n'abantu nibakozesa ki? Ebishaka. Hati enjura ekimara kugwa ebintu byona byekunganyira nkahi? Mbwenu ago amaizi okagateeka niiwe oganywa? Ekitongore kinu ekya Skiff kyakukadabiza tugenda kukiina nayikondo 23 ekyakoze mu disitulikiti eno naye on top of that ate bagenda twongerayo nayikondo endala 28 ezijja naye kati zino 23 nga mulimu neyerwamawungu eri motorized tulinamu eri motorized nayo kweri so uh, skiff ekoze omulimu munene nnyo omulimu muhango mu disitulikiti eno. Itwe nk'abanyampumude abanyabikokora mpumude nk'omuruka bikokora ni mpango munonga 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 so na zoona egi ahabakugira abantu beine eshemereire kuba netunga nayikondo endijo egi emwe tekubamara na mwashutama mukagira ngu nayikondo egume eigurwe eshaaha ibiri manya mugicunde ekomeho eshaaha zingahi ahabw'abantu baingi tikikabaasika. Okundi kwetomboitwa kuruga omu batuura na munonga abariisa nibagira ngu tibaine za daamu z'okweshereraho amatungo gaabo. Twinemu ki? Titwinemu daamu n'emwe. Kandi ekyakabiri, oruhanga okwo enyima ahu daamu eri ni hare, kandi kuriya takiri ni hare. Kwonka ekicweka eki eky'oruhanga rwaitu oru rwona kugira kiti, seeri na seeri, twena tukungaanire omu ruhanga omu, kwonka titwinemu daamu. Edaamu, Doreen omurungi waitu ou twahaire akaruuru akatusaba omwanya gw'okutimbiraho edaamu. Abaabaire baine emyanya ahu erikuza bakagiima. Mbwenu shi hati edaamu ei turikushaba nimwenda ngu eze nkahi? Zana tubanze tugigure ngu tugure ah'okuta. Akaba nayenda kugituha abantu baatwima omwanya. Beitu zimwe aha nshuro z'amaizi ezakozirweho nibehanangiriza okuzikuuma gye. Na ninsaba rdc otuyambe abo abaana abu mwatendekire ababaire nibakuuma oburuuru mubaase kutuhamu omusirikare omwe itwe tumwombekyereho n'enju aha tumuteeze esente ezi turikuza kushorooza tumuteereho akaju tumuteereho etaara tumuteereho soora agume agikuumire tugume nitumushashura omushaara. Ndi Sande William ahabwa Gacencwire.